Fatalo fatua wa tamua mai Samoa ile nei fo yaso, e smel fafonga. E mana Tv.Pls asocio tu stala Samoa. Le Choas po le Journalist Association of Samoa le lima fsoswani mai al malo Australia. Ai mai se lava le atina ina ofisa fa lau Pasifika yanga fa atim kalasi. O le aso famnatu fa alva malo le nei mo tu stala ma le fa lau langi le stolo me peitai. Wangia mayai fa manu yanga al malo Australia mo tu stala o Samoa. Mfa manatu mayai le si fo ia na fsoswani tele. Ile fa mawina lea mo le taimi mo se tusi. E lima taita ina ile au fa lau i tawolumanga al parlemene o Samoa. O le natu si taiyala sa fai sao ia ile pule ngole fono, ma taita o le Associated Stella Samoa i lona fa avaina, ma fa alau i loa fa alau i tele ai, ile masino Januari o le tausanga nei. O le isi pine fa mauli na o le fa pa angal malo Australia mal parlemene o Samoa, ai o le Associated Stella Samoa le Choas, wafu ai le mitanga o le malo Australia ile avanoa o la tu soswani mayai. E ati na elfa salawina i tu talfenga yai o taulumanga al parlemene, a Samoa e ona tu stala. E taltonul malo Australia el saultonga o tu stala, mos fainga malo fa atim kalasi saunga le mu, mai o le afa awawa pia. Ona o lato ngā lulu e pui pui e le saulotonga o le ufa salalau. E le ngata i Samoa nei ai o fa fo atu, mfa manuia mayai, i le aso fa apitoa mo le au tu stala, ma le ufa salalau lo tatua tunuu. Ua amata fama malu tua ile so le so tolu o me, e tu sai malvai ngā lua iwa o le tulafono tau soifua malolo ina a feiva se lau lima iwa. O fautua ina ile mtanga ruenga o soifua malolo ina a Samoa. E tu sai male pipisi o le misela i Amerika Samoa, o fautua ina i nei. Tangata umai fai malanga mai Amerika Samoa, e au fiai pepe mai leono masina mtangata matutua, ina ia faya se tuipuipui o le misela, a o le malanga ese mai, mo Samoa. O fautua ina fo ile faali o le pepa tui mlaiva le le tafuna Amerika Samoa, mo le fa mao ninga ai a fai olo oilungo le telefoni, e tatau ona iai so na numera fa mao nia po le QR code. Ale ai se pepa fa mao nia o le tui misela, e le fa atanga ina fo i ona alu ilunga, o le va alele mo Samoa, peitai. Le tau nu iai i Samoa e tu sai malvaenga lua iwa le tula fono tau soifua malolo ina, tasi iwa li maiva, ma pui puinga o le pipisi o fa amai, ia fai ai talifofonga ale tangata o malanga mai, ma fa awawai o na fai apea le nā talifofonga i to tonu o le fitu aso. Ma e tatau foi o na fai esa siaki ile malaiva alele pe amana o mia. A fai o maua se isi a unga o le tale matutu, mumu pe fula mata, matangi mata ile malamalama, tafele isu ma mafatua, pata e ena maile pa au amata maile ulu ma solo ifo ile tino, fa le leva mati ngā tino ma le langona se fia ai, ia fe sota i waveloa se fo ma ila tane. O le so le wa amatatua ia tuunga mo tangata malanga mai Amerika Samoa mo Samoa, tandua i le pepesi o le misela i le motu i sa sae. Watula i malo si mai nele li poto fa apitoa o se alo Samoa e nofo mau i Australia, le sunga Freddy so alo, e tu lai mo whanau o lo fa afai ngā luenga fa vai tai mile nā tunuu, ai mai se ai whanau o lo nā tunuu. O le so na tala noa whalawa i tele mai le sunga Freddy wha asanga tau watu i company wo lātou fola, pe wha mataul wha alea o ngā ino visa whai ngā ruenga o se vaenga na avatu i Samoa. Wa tongi atua i nele lu i a reverence o alo i le company lea, e lea i lava se isi awala e wha atinoa i le whinaungo i tu ai ngā folanga wha apea o le ave sa o lava le tula fono po le wha amsinunga. E manatu so o alo oni wha amatau e wha alea o ngā ina e visa o nisi o wha nau i ngā ruenga wha avaitaimi, talu wale mawhaia o no lato wha whai ngā luenga ina. O se la asanga wha ailonga lanu, po le soli tu la fono lava lea. Sa unol wha whenga inga, e loa fo e tangata Samoa whai tau ma wha awinga tu la fono, ale malo Australia. Ma ia wha utua ina i alo ma whanau a Samoa o lo wha whai ngā luenga. E le kampania le PGP, i ausetalia e o e join pe whai mato tino, o le AWU po le Union i a lieta sau iluma taken. Tala noa ili tamaita i Samoa le nai fina wina ai e le uni, po le Union ni winga soli tula fono, o lo whaia e le nā kampani i a autou. Peitai o le mata upu lea, o le a o atu ilfa amsinonga au setalia, e pe ona fola ilfa whengainga. O le sunga Freddy so alo o se alo tautu manuvao mai le fiu anga o pautasi fale alili, peitai e le o wha apito tasi lana mata i tui ngā solonga wha ale tula fono,
O le polkalame o ngā luenga whaavai taimi alona nu, ina ua whaasafua ai lana fisoswani I whanau, o lo o a awhia I whaale tonu o le olanga nei au se talia, o lo sulu whaiane I le maota o le whaafia ngainga. To e mawale a whawhine sulu ono tau sanga le matua ia whaalanu to loli o whalewau, le ana whaalau I loa le mtanga luenga o leo le mesia mai lona ainga, to e whailoa mai ai nei le mtanga luenga, o to e whaatasia ai le tamaita ilea malon tina malona ainga, o le tamaita ilea na Leilua mai lona ainga le solusu whao apelila, I le tau le lua I le fiafi, pe tau whaafta iai e le pulenga o mtanga luenga o leo le tunuu I le fsosoni mai I la lato sa ilinga. Ai lo sa ilia pel ta mamatu o le fionga wa sau savai ia tau ta ifau ki pawa whaavesi lea na tuuolo na ainga pe na Leilua mai foi I le aso sulfa o le masinan te neo aprila o le tamale o fitu sulfitu tau sangan matua mai o lo sa ilia pea e leo. O le tau le whai le fiafio le so e mamoli atua I le tino maliu la na fionga le aki epiko po ala pati mata ilinga lui. I lona malu I muli vai wa ato whai. O le ono I le afiafina nei lona taulanga pa I o le misa. Sau ni e tupulanga talavau al puleanga. Mataita ia le fionga pa tele si olo sua. A mai e ona toi mamoli le ilfale maliu sefo pau. O le stofia tai au I le whai le fiafia toi mamoli ai le malu I muli vai. O le sau ninga o le ataita ia le fionga I le epiko po puleanga le fionga pa tele petelo. O le asafareile le whai le fiafi o le amamoli atua ilun tinu maliu le malu I muli vai mo lona sauninga wha le ainga e amata I le ono I le fiafi. Le taulanga pa ia misa ta ia le fionga pa tele se timu ma wha solo ai mo li mau wha le ainga ma leo leonga o le posa I aulia le astonai. O le astonai le valu le tai ao mo li mau wha pitoa le fionga le palemia fia me nao mi mata afa. Mo li mau le fionga le tama ainga fionga le tuia atua tupua tamse se efi. Moli mau ta i o pulenga wha aki epiko po Samoa pia, le fionga pa tele pio ngalu malemana. Le iwa I le tai au le taulanga pa ia misa ta ia e aki epiko po umo le Pasifika, a mai au na moli lea, I le malu Faustina I maloro le lei, malango mawai. E nisi o tala le toi tuli leo ina o ta alonga I le tai wha alevao malo le sikfa, lua o lua tolu I lo na solo na lua ananafi, le so o le sami na whenga iei matautai. Ai o le tautai mata palapala na laki la na ofe ma mawai ia o le asolo na lua ia o fia ile va o le fua lua. Le na toso mai ia ilunga I Ryan le wahu e se fulu whaatesi ma le tolu kilo ma le sail fish e tolu sfulu kilo kalama. O toe ala usu i fo I tautai le asolo na tolu le nei o le ta alonga le tai. Mai o le aso o lo aloa ia I le sao o tautai tama itai. O tau va ai le whangotanga le sikfa lua o lua tolu. Tula I mai ai le taiminei le umane o le asolo na lua o tau vanga whangota. Ai sili ai le yellowfin e se lau tolu ono tesima le ono. Lona lua le pure indulgence e se lau sfultasi tesima le lua lima. Tolu ia ante Pierre e le se lau. Lona faa le fua lua. Valu tesima le lua. Lima real cat e valu sfulu. Ono baby blue e lima sfulu. Lona fitu le free spirit e lima sefulu. Lona valu le adoradi e lima sefulu. Lona iwa le second chance e sefulu iwa tesi ma le fa. Sefulu le double trouble le sul valu tesi o lima. Sefulu tasi le tsunami sul fitu tesi lua lima. Sefulu lua le last minute sul tasi tesi ma le fitu. Sefulu tolu a mana. Sefulu tasi tesi ma le ono. Lona sufa le silo de sultasi tesi tolu lima. Peta ufa amawina le siliato na mamafa o le masimasi le na mawana nafi e Craig Townsend e se fulu fa tesi ma le fa kilo. So oile wahu na mawe Ryan Simpson se fulu fa tesi ma le tolu kilo. Ma le yellowfin na mawe Alex Brand te sultasi tesi ma le ono kilo. Moli mawina mai le so solo lava o le tauwanga ilan polkalame e taimi taunu umai I te tonu mo le fuaina o I a maua o le aso ma le aso I le lima I le fiafi.